Notisia, opinion, entrevista ku pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Followersnan un felis atardi na Kòrsou i otro islanan e bandanan Aruba, Boneiru i pa nos personanan ku ta na Hulanda tambe un felis anochi. Tur kos bon, bon siman, un siman bendishoná pa bosnan. Bon bini awe trobe den nos otro programa Kon Prepará pa Bin Hulanda. Kaminda nos ta yuda e studiantenan i nan mayornan ku ta biniendo Hulanda pa nan por ta mas mihó prepará posibel. Awe den nos sekshon di informashon nos tin dos studiante ku ta studiando na nivel di mbo aki na Hulanda. Nan tur dos ta di Rotterdam. Nos tin Kenvin Martina i Rignon Anthony. Nos ta yama nan hopi, nos ta kontentu di tin nan den nos programa i nos ta yama nan danki pa aseptá nos invitashon pa join i pa pa nan duna informashon na nos studiantenan. Mi tin Kenvin i Rignon. Rignon, bon bini. Danki pa aseptá nos invitashon. I na bo tambe Kenvin, hopi bon bini. Great ku bosan tur dos t'ei. Danki, danki pa e invitashon. Sí, semper na òrdu. Awe manera nos Danki, igualmente. Siman bendishoná pa bosnan tambe. Awe tardi, anochi, nos ta ban papia ku bosnan over di bosnan eksperensia ku bosnan ta tin, pasobra bosnan ta na Hulanda kaba. Kenvin promé ku bo Rignon, pasobra Kenvin ta e promé studiante ku Virtue Youth Support a buska for airport. Abo a bin ai pasá, Kenvin tin un ai di mas o menos un ai mei na Hulanda kaba. Na Rotterdam, nos ta ban papia ku bosan over di bosan eksperensia, kon bosan a eksperensiá, ki tips bosan tin pa mayornan, pa studiantenan, pa nan ta bon prepará, kiko nan por ferwagt. Ke men nos ta ban yena esun ora aki, e ta bira kargá kargá ku bon informashon pa nos studiantenan i tambe pa e mayornan, no lubidá esei. Nos kuminsá ku Rignon. Rignon, ken ta Rignon? Konta nos un algu di bo. Ken ken ta Rignon? Pa nos followersnan sa bon ken ta Rignon. Manera Miraela a bisa kaba, mi nomber ta Rignon Anthony. Mi ta eigenlijk mi a nase na Kòrsou, pero mi ta un rinkonero boneriano, 100%. Anto promé ku mi a biba Hulanda, mi a biba na Kòrsou un par di aña, mi a hasi sosial pedagogisch. Despues mi a traha tambe den e sektor di wèlzijn komo trahadó soshal plus groepsleider na Kinderoorden Brakkeput. Anto despues di esei mi a disidí ku mi ta bin biba Hulanda pa mi sigui mi estudio pa dosente. Anto einan mi ruman eigenlijk a laga mi drenta den kontakto ku Virtual Youth Support anto pa mi por a yega Hulanda. Hopi great, hopi great Rigno. Danki. Laga nos sera konosí ku Kenvin Martina. Mi nomber ta Kenvin Martina. Ami ta dominicano biba na Kòrsou, dus mi ta un dominicano slash kurasaleño. Mi ora mi a kaba skol mi a disidí di bai traha, dus mi a stòp di bai skol, anto despues na promé ku mi a bini mi a disidí oh na mi bai Hulanda pa i kaba mi estudio. So hendenan ku konosé mi ku sa ku mi gusta deporte, anto semper mi kier a siña den e richting di deporte, dus awor ku mi ta hasiendo sport en bewegingscoördinator. Mi a kuminsá ku mi preparashon, pero despues algun kaminda mi a keda pega, anto mi un hende a laga mi ser rekonosí ku Virtual Youth Support, anto djei mi a aserká Virtual Youth Support, anto a taba aki na Hulanda. Ok, great, hopi great. Hopi great di tin bosan tur dos, bosan dos, tur dos ta studiantenan ejemplar aki na Hulanda, ke men di den e role model pa sa pa por duna tambe un bon voorbeeld na e studiantenan ku ta bini i bon tipsnan tambe pa mayor i studiante. Nos kuminsá ku Rignon. Rignon, bo a bisa ora ati bo ta siñando pa dosente aki na Rotterdam. Splika nos followersnan ki nivou bo ta anto kiko ongeveer bo estudio ta inserá. Awor aki aktualmente mi ta bezig ku onderwijsassistent na mbo nivo. Dor ku mi no a bai dirèkt hbo pasobra mi hulandes no ta bon, anto komo dosente e promé kos ku bo mester tin hopi bon ta bo hulandes sigur riba nivel di 3F, anto mi sa ku e no ta bon, anto mi di no, na mi tòg mi ta yòn ainda, na mi dal tòg un stap atras, hasi e mbo un bia mas, anto kaba pa mi por sigui. Dus ta p'esei mi ta bezig awor aki ku e onderwijsassistent na Zadkine, na Alexander, ku ta Rotterdam, parti di Rotterdam mes tambe, pero go riba mbo nivo, kual ta tres aña tambe di opleiding. Ok, great. Anto e nan ta bai um, uh, e ta un kombinashon di um, skol ku stage, kon e ta hinká den otro? Eh, nos a kuminsá na sèptèmber, tabata gewoon uh, kompleto skol inter siman. Anto e despues di e siman di vakansi den oktober stage a kuminsá. Anto dor ku nos ta eerste jaar, nos stage ta dos bia pa siman. Anto bo ta skol tres bia, stage dos dia. Ok, anto dan bo ta bai na skolnan básiko of Sí. ki soort na skol básiko? Bo, bo mes por a skohe eigenlijk e ta nos of komo onderwijsassistent bo por bai skol básiko, bo por bai uh, VSBO, uh, SBO tambe, pero dor ku nos ta eerste jaar nos mester a skohe un um, basisschool. Sí. Anto nan tabata bisa eigenlijk preferibel pa bo skohe un normale basisschool. Pero ya ami ku semper ku mi no por sinta ketu, mi mes ta tira mi mes den lamannan grandi pa mi por landa, anto saka mi kurpa, einan mi a skohe un instelling ku ta traha ku vakdocentennan, anto einan mi ta ña mi ta stage na basisschool plus mi tin speciaal onderwijs tambe. Ok, hopi bon, hopi bon, Rignon. Anto, um, Kelvin, konta nos, uh, abo ta hasi algo den deporte, manera bo a bisa kaba, hendenan ku konosé bo, nan sa ku bo gusta, ke men bo ta den, bo ta hasiendo algo ku bo ta gusta, bo ta hasiendo bo, nos bisa bo pashon, na modo di bisa bo ta bezig kuné. Um, kiko ta enserá, uh, ki nivel bo ta, kon, konta nos mas di bo estudio. Bon, ora mi a kuminsá, di mes manera Rignon a bisa, e hulandes ta hopi importante. Tot un kos ku nos no ta para ketu riba dje. Uh, m'a kuminsá nivel 3, pero eigenlijk m'a kaba mi ta tin diploma pa mi drenta nivel 4, pero nan di nan ta komo mi ta bin di Kòrsou, nan ta manda mi nivel 3 paso e hulandes. Dus mas m'a m'a inskribí na Albeda, na Zadkine, anto ku ROC, um, ku ta keda na Delft, pero di tur tres Zadkine ta esun ku a ofresé mi e dus nivo dri. E otro dosnan a ofresé mi nivo twee, anto mi di mi no ta bai te nivo twee. Dus mi a tuma nivo dri, anto mi a pone den mi mes ku hey, bo ta den nivo dri, kon hasi bo bèst. Anto durante di e aña ei ku mi a bini, mi a hasi mi bèst asina duru ku ora mi a bai tweede jaar nan a manda mi nivo vier. Dus awor aki mi ta nivo vier. Ta hopi bon. Sí, awor ki mi ta hasiendo e parti di sport en bewegingscoördinator, dus nivo 4 ku ora mi por kaba mi por bai HBO. E no ta fásil paso kere mi pa nan bisa bo pa pa bo bai di 3 pa 4 ta ami ku mucho mas a logr'é paso nos gemiddelde tabata bon, anto nan a mira ku nos tene nan ku ke, anto esei ta hopi importante ku bo ta lucha maske hulandes por ta moeilijk maske tur kos ta moeilijk bo tin ku keda informa bo mes keda siña anto pa asina bo logra e metanan ku bo tin. Sí, pasobra nos ta hopi trots, nos bisa riba bosan tur dos, bosan ta logrando e, bo mira, uh, Rignon ta landa den e laman brutu, um, Kevin ta mira ku nan no ta tum'é menos, pero ta bosan tin e mindset tambe pa bosan por a bien kinan. Anto e pregunta ta Esei mi ori, tin ku sí, mi tin sí, ku agregá ku eigenlijk ora ku Of amo bisa mi ta tira mi mes den laman brutu, pero ora mi tira mi mes den laman brutu mi ta mira ku padilanti eigenlijk ku hey mi ke landa yega einan dus mi por. Anto maske kon brutu ke laman ta eigenlijk ku bo ta bisa mane e e m'a bin pa hasi e mbo atrobe pa mi drecha mi hulandes, pero tòg tin portanan ku ta habri pasobra mi mes awor aki a haña e e e mogelijkheden ku mi por bai hasi werkend lerend Via di mi stage eigenlijk, so nan a mira kon mi ta bezig ta traha na stage, tur e inzet ku mi ta duna, ku tur eseinan, e kapasidatnan ku mi tin, e vaardighedennan ku mi ta bon den dje, enton nan mes a bid mi aan eigenlijk e ora ei pa bin werkend leren seka nan awo. Anto nan bo ta bisa ku eigenlijk por ta bo ta bisa den komienso, e mi tin ku bai hasi e mbo di nobo pa mi drecha mi hulandes, pero anke ku mi a dal e stap patras, tin un otro un stap den e stap patras ku mi a dal ku por yuda mi sigui krese mas lihe. Sí, pasobra bo ta kere den bo mes tambe, no? Mm -hmm. Um, esei ta hopi importante pa bo kere den bo mes. Anto, sí. um, pa bo bin Hulanda, bo mester kere den bo mes. Esei mi tambe ta kere. um, anto mi tabata hopi um, uh, interesá na sa ki momento bo sa disidí ku awor aki mi ta bin Hulanda. Un kos ku bo a soña kuné fe dia bo ta chikitu òf ta un kos ku diripiente el a sali bin fa, ey, awor mi ta bai sigui studia na Hulanda. Den mi kaso e tabata ta ku ora mi tabata chikitu bèrdat na Boneiru anto mi tabata kabando mi vmbo mi tabata na Hulanda si mi ke bai pero mi no a bai nunka ainda dus mi ta tin un tiki miedu pero mi di no nan bai Kòrsou numa anto mi ta kòrda na 2018 mi a bin Hulanda promé bia den winter mi di no e friu ku tin aki mi no sa ku e ta algu pa mi. Dus mi tin ku bai pensa un tiki mas riba dje promé. Anto einan e ora eigenlijk den e pensa m'a kaba skol, m'a haña mi trabou na Kinderoorden Brakkeput. Dus mi di, ai no, nan mi pone Hulanda un banda un ratu paso tòg a ta mi ku mi trabou vast akinan. Dus ta bayendo bon. Pero ora ku mi ruman a kaba su SBO, òf ta ta kabando anto, el a keda bisa mi, no, ban, ban, ban. Paso fi den komienso eigenlijk m'a bisa ku lo mi ke bira dosente. Pero ora ku mi a kaba mi SPB ku mi a trabou na Kinderoord Mraka Put, ora ei nan mi di no. Mi ta bai tòg ta ku mucha, dus mi stima traha ku mucha, mi ta keda akinan numa. Mi ruman a keda no, ban, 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 bo por, bo por, bo por. Anto di asina ei, ora ku el a mustra mi e site di di Virtually Support ku mi a kuminsá buska informashon, mi a mira kon e kosnan ta kon otro muchanan manera mi mes ta den un live ku Kenvin mes tabata splika kon Virtually Support ta yuda studiantenan keseinan einan e gana a ègt no ban ban zet het op pasobra e tin ku bira algu anto asina mi a kuminsá traha riba dje. Kenvin motivá bo sin bo santo Kenvin. Anto Kenvin seka bo ki ora bo a pensa ku hey mi ta bai Hulanda ta kos bo a lanta fe chikí kuné òf el a bin despues? Ami e koki tabata ta henter, na mi bisa asina aki, e tabata un soño di hopi aña, pero e no por a kristalisá pa hopi faktor. Dus mi mester a kabi drecha e faktornan ei, ku si mi bai para konta, e ta ègt un historia ku bo por saka inspirashon for di dje. Pasó, mi ta bisa ora bo ke algu, bo tin ku bai p'e. Ora mi a kaba Sint Joseph, mi tabata ke bin Hulanda kaba. Mi tata, ya, mi ta tempo mi ta tin 18 aña, mi tata ke bin mesora, pero mi ta kere Dios su proposito tabata otro. Anto Dios su tempo ta perfecto, mi ta kere ku ta p'esei mi mester a bin awoki. Pero e tabata un soño si ku mi ta tin fo'i dia mi a kaba S, VSBO Sint Joseph. Anto ku tiki tiki despues mi a sigui bai SBO keseina, anto despues mi di no, awoki te ora no. Mi ta kòrda un skol a ninga mi na Kòrsou, un skol tambe a ninga mi. Pasobra nan di mi ta basta grandi, mi ta tin 25, ora mi a disidi ku mi ke bai kaba skol tòg. E skol a ninga mi pasobra nan di nan ta tuma hóbennan te ku 24 aña. Mi no ta bai menshoná nòmber dje skol si no. Pero e skol a ninga mi, e ku a kibra mi pasobra mi ta bisa Bo ta kuminsá aña eskolar ku 30 mucha, anto bo sa bon bon ku na final ora bo bai kaba, bo ta kaba ku 15, 10, asta 9 mucha den klas. Dikon no duna mi e chèns ku mi tin gana di kaba e skol? Pero no ta nada. E ora mi di, No, akinan no tin nada mas. Mi a papia ku un amigu di mi ku ta biba akinan kaba. E di ku mi kende no tin miedu, bin gewoon. E a kuminsá manda dos tres skol pa mi, mi a kuminsá wak. E di, Semper bo ta ta kèsi ku e spòrt, dus bini, bini. Anto asina ku a keda den mi kabes. Februari m'a disidí ku mi ta bai Hulanda. M'a sinta papia ku mi mama, mi di mi ta bai Hulanda e aña aki. Dus e aña ei, februari m'a disidí, anto ya pa yüli ku m'a tuma kontakto ku Mariela, ku Victor Youth Support, anto ya pa yüli 12 mi ta kòrda bo m'a yega Hulanda. Sí, m'a yega Hulanda. Anto awor mi ta hopi antusiá pa sa, pa nos followersnan tambe sa, no? Pasobra ora otro studiantenan ta prepará keseinan, nan un pregunta nan ta puntra, Rigno, ta bo promé bia ku bo bin Hulanda kinanan òf bai rebin hopi bia kaba? No, mi a yega bin, promé ku mi a bin biba mi a bin dos bia. Un bia tabata ku fakansi, anto e di dos bia mi a bin komo begeleider pa pashènt di ZVK. Anto asina ei mi a por bisa dos bia por bisa, si. E promé bia tabata manera un tres siman, e di dos bia tabata un luna ongeveer. Ok. No tabata Anto, net. abo, Anto kon kon ki e verschil ta ta? Ke men di tabata pa bo biba ta men koko loke ba ba sinti of no? No, pa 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 biba e ta hopi otro. Si mester gaña pasobra e prome ku mi a bin souiso ku vakansi bo ta bo ta ègt bai keiru, bo ta sali, gasta sèn, bai aki bai aya kumpra kos. E di dos bia ku mi a bin tabata ta un tiki mas komo un begeleider bo mester ta tòg wèl un tiki mas responsabel ku tur eseinan. Pero pa biba e ta hopi otro kompará ku Bida ku bo ta biba vakansi. vakansi. Ja, Sí, is klopt. sí. Anto abo, Kenvin, tabata bo promé bia of a bin mas tantu bia? Ami ta bisa, ami ta wende ku mi ta hunga loteria anto mi ta gana den un tiro. Dus ta mi promé bia ku mi a bini anto mesora ya mi a bin studia ta mi promé bia nunka mi a bin Hulanda. Nunka, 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 nunka mi a bin Hulanda. Dus ora mi a subi e avion ei di KLM pa mi pia kila mi ta ta hopi, mi ta ta hopi excited pero mi ta ta spantá tambe kiko mi ta bai haña mi adi. Pasobra ta un henteramente un otro bida ku no ta imaginé. Ya, ora bo bini keiru sikiera òf ba pasa aki banda dos tres bia bo por imaginá bo. Pero ora bo yega akinan ku bo mira kuantu kos bo tin ku catch up den e tiki tempu ei bo ta bisa e e. Pero ta mi prome bia. Ba bin bo prome bia. Ora ba yega um, um, Schiphol, um, ki ben kurason kuminsa bati. Ja, mi ta hopi excited, so ya pa dja arriba, bo mira e berde, mi ta mira edificio, mi ta, mi ke ba pa kaba pa mi wak, mi ke ba, mi ke ba, mi ke ba. Mi ta kora, uh, mi Ariela mesa bin busca mi, mi Raila mesa bin busca mi na airport ku su casa, a subi auto, anto mi no por a kere, ey, kere mi, mi ta ta hopi emocionado, so mi di, serio mi ta kina? Anto el a dura sigur un dos simana pa mi bin bij. Paso e tabata algo increíble. Anto mira e paisaje tambe. Anto pa colmo awaceru tabata cay duro ora mi a yega mi camber. Dus asina mira mi camber blo bashi eynan mi a realisa e e mi ta mi so aki nan. Paso e camber ta blo bashi anto bo no tin nada ainda. Anto bo ta mane damn, m'a sali fo'i kas di mi mama, dus bo sa kon? Juist, juist. Papiando di bo mama Kenvin, Rignon tambe, bo sa no tin mayornan, mi por imaginá mi pasobra ami ta biba na Hulanda ku mi yunan, ta fas ta pasa sa fásil ku nan a sali bai Hulanda, so nos ta na Hulanda kaba, pero mi por imaginá mi ku e kos ei tabata ta un kos hopi difísil pa un mayor. Kon bo sa mayor a eksperensiá esei? Kon bo ta konta bo mayor ku bo ta bin biba Hulanda, anto kon bo sa mayornan a reakshoná? Den mi kaso el a bai un tiki fásil pasobra mi ta tin e e e brug promé ku mi a sali Boneiru bin Kòrsou anto di Kòrsou mi a bai Boneiru a Hulanda mi kemen anto esei a yuda ku e ta ta seka mi un tiki mas fásil pa mi por a splika mi mama ku mi ta bai bin Hulanda pero wat betreft ora mi a sali Boneiru pa bai Kòrsou si e ta ta un tiki duru pasobra bo ta manda e e promé bia ku bo ta sali fi kas. Bo ta bay, anke ku ta Kòrsou, di diesinku minüt bai yega bèk, e ta un tiki leu. Pero tòg na Kòrsou mi ta kòrda, òf ora ku mi a bisa mi mama ku mi a disidí ku mi ta bai ku mi ruman bai biba Hulanda, el a bai tòg, el a tum'é gewoon tòg rustig, pasobra mi a ya bastante bira grandi, dus bastante biba fo'i kas kaba. Anto. Pero mi ta kòrda na airport sí ora ku nos ta pará kla pa bai check in pa subi avion mi ta manda e e e nuebe ora bai fe mi mama aki no esei si ta un tiki un tiki duru pero El a bai sí. el a el a bai sí sin mi mama a tum'é tòg wèl. Sí, pasobra mama nan ta gun e yunan tambe, eh? Nan ta ta pa bo futuro ke esei nan, pero tòg e ta keda duru. Kelvin, komo mayor a eksperensiá esei? Eh eh, ami nunka, ya, Mi tata biba ku mi mama henter mi bida. Anto, ya, e tabata duru. Ora mi a bista e mama, mi a sinta papia kuné, mi ta kòrda den sala, e na serbèt lora. So mi no a duna e chèns di bai baña. Mi di, bo tende promé ku bai baña. Ya e awa friu ta kalma bo. Mi ke bai biba Hulanda, mi ke bai studia Hulanda. Anto mi ta pasando den un proseso difísil ku mi mes, dus pa mi find mi mes. Anto e tata un pilar fuerte e tempu ei mi ta kòrda. Anto e di ku mi, mi yu, si ta esei bo ke hasi, mi ta yuda bo. Pero bo mester tene claras pa kiko bo ke hasi, kiko bo ta bai hasi Hulanda. Dus mi mama tum'é bon, pero a bin corona, paso mi ta kòrda promé ku mas skakel in virtual youth support mi mester a bin fo'i aprel bin biba. Dus ami kier a bini promé ku e schooljaar dal aden. Pero corona dal aden atrobe. Mi tin ku bolbe us'é. Dios su tempu ta perfecto, mi no mester a bin aprel. Corona dal aden, e teken ta keda cambia, e ta keda cambia, el a keda cambia, anto ya. Ora juli a dal aden, cu e dianan a cuminsa core, e ora mi mama di, e e serio mi yu ta bay? Anto e nan nos tur a cuminsa sinti cu Ta un stap hopi duru, pasobra ami ku mi mama ta manera dos bon amigu. Eh, nos ta dos bon amigu. Mi mama ta tur kos pa mi. Anto, ora el a, ora e tempu a kuminsá yega, ku dia dies a yega, mi ta kòrda bon bon, mi ta tin eksamen di landamentu, pasobra skol ta ta eksigí mi A ku B. Anto ami ta un hende mi no gusta landa mes, mi no gusta, pero ya, ta sportopleiding, mi mester a saka A ku B. Mi ta kòrda dia Dies ta tin dia dies ta tin examen, anto mi mester a bula djes un yega djes dos, anto i na mi mama sintié na airport nos ta para bon bon sin yoramentu, pero ora el a mira mi subi e trapi, i na anto ami tambe ei riba, te mi ta kòrda un muchu muhé tambe ku ta bula a kana bisa kabes di ku kos ta bon kiyo kiyo bo ta bai yendo Hulanda bai studia no i si E di kom goed, ke el a sinta papia ku mi, pasobra mi ta ta yora, yora, den avion mi ta ta yora, yora, yora. Lanta, yora, yora, pasobra ya, ta nuebe ora ora Henrique no a bisa. Anto, kon ku bai bini, bo ta bira, bo por bira kon grandi ku bo ke, pero bo mama, bo oudersnan ta keda bo oudersnan pa semper. Anto, esei ta un kos ku bo ta bai mes hopi, manera ami ta eksperensiando, ku mi ta mes mi mama asina tantu. Nos ta bel tur dia pa purba, osea kon? Tin e distancia menos, pero ya, nos tin cu ta realistico cu nos ta leu fo'i otro. Juist, klopt, klopt. Anto, bosan tur dos a bini um, riba bosan mes, ke men di bosan ta style, nos ta yama nan free movers bosan ta, bosan a bin Hulanda riba bosan mes. Um, kon a bai ke financiamento di esei? Ke men di, um, bosan ta tin un, un saki sembo den un banda pa financia e koi, of el a bai otro? Rignon. Mami, ja, mi ta tin, mi no ta tin nada planea eigenlijk. Anto, como ku e ta dan toch wel pa mi un tiki mas fácil, pasobra mi ta ta traha na kinderoornbragapeut, anto e einan ora mi a kuminsá ku mi ta bai Hulanda, anto mirando ku eigenlijk mi ta ta traha cuarenta ora pa siman, den mi dos dia libernan e tabata muchu tiki pa mi por buska skol, kas ku tur e kon ahí. Eri mi di no, mi ta bai preferá na entregá tur kos den man di Vigilance Support pa mi por keda kla. Anto asina mi a ku e ayuda di mi sèn di trabou eigenlijk mi a kuminsá paga. Anto e bon ta ta ku mi por a paga fin luna tiki tiki ke mende e tabata asina bon anto kaminda mi keda pegá mi mama tabata yuda mi pasobra esei si mi mamanan ta para shen por shento nos tras wat betreft finansiero of eseinan pero mi no ta tene ègt moeilijk pasobra ya parti di mi trabou mi mama tabata yuda mi si ora ku mi mester. E bo esta tra pa finansiá e pagamento pa bo yega kinan. Si. Sí, anto e bon ta ta ku mi por a paga eigenlijk e tiki tiki mi ta kere dor ku mi por a paga tiki tiki ta ta yuda hopi mas lia ku mi ser a bisa saka e bedrag den un saka. Na mi pone asina. Dor di seka virtual support bo por a paga e den termino ori. Sí, sí. Anto Kevin, ku abo hasi ele? Abo si ta tin saki plaka pone un banda. No, Mara. Ya si bo kompartí ku nos un tiki. No, Mara, ta mara. Si ta tin saki plaka, bo sa te lo abi. Bon, esei ta un punto hopi importante. Bin Hulanda riba bo mes. Bo mester tin un chipi chipi den bo saco. Bo se prome dos luna, tres luna, bo mester bo tin algo pa sa con bai aki bai aya paso. Si e proceso di bo duo no cana bon, e saco mester tin algo di bo mes pa bo por richt in bo kamber, pa bo reis bai aki. Seca mi, mi mama atrobe ta un pila, pero mi mes como persona tambe, mi no tabata tin un trabou vast, pero mi tabata haci hopi cos den banda cu Kiko ta ku mi hasi ku mi gana for di dje? Mi ta ta pone einan. Te asina mi ta kòrda mi mes, riba mi mes a logra sera mi sèn pasashi. Dus mi ta ta ku e jòbnan aki, aya, e diferente. Ah, mi ta ta loko paso mi di mi tin ku sera e sèn pasashi paso mi tin ku buk. Anto mi ta kòrda e pasashi a sali mi 1100 florin djis pa bini. E tabata basta pika, pero ya, m'a logra den nòmber di Dios ser'é. Pero sèn pa bini akinanan Mi mama tabata un pila hopi fuerte, mi mama yuda mi hopi bon. Mi mama di e no ta laga su yu bai kon ku ta, Dios sa kon. Eh, e nan tambe a bin e sen ku ku mi tata tras par, mi tata tin basta ku mi por a paga tambe kamber, mesora foi djaki, foi Kòrsou na Hulanda, si mi uh, Miraila ta kòrda, ku mi mester a um, manda e sen mesora. Mi ta kòrda mi tata un gunsam ku mi mama mes. Ok. Dus en banda, mi mama mes tata tin sam, a hunga sam, pero mi mama di ku mi kora, nos ta famia, pero negoshi ta negoshi, bo tin ku paga e sam tur luna si. Dus esei tambe ta siña bo ta un tiki mas responsabel ku ey tur luna bo yega bo tin ku ey paga e sam. Anto asina i tiki tiki mi mama tambe a hasi su esfuerso, anto huntu nos a logra sera e montante ku mi a bin kuné, ku a yuda mi hopi bo. Mi a kumpra mi kosnan den kamber, mi por a kome, mi por a bai aki aya. kumpra mi kosnan di skol ku mi mes propio sèn paso duo no ta duna bo ey ata seishen aki pa bo kumpra kos di skol no bo mester tin bo propio sèn pa bo kumpra bo kosnan. Juist, klopt. Hopi bon. Ke bosan ta trahadónan duru, studiantenan ku ta traha duru pa logra nan meta, anto bo ta mira tambe ku bosan ta motivá dor di esei tambe mi ta kere ku e studionan ta bai bon awor. So nos ta hopi, hopi, hopi orguyoso di bosnan. Awor tur e parti ku nos a papia ta over preparashon, e mayornan ku tur kos aki na Hulanda, anto e e guia aki na Hulanda. Esei ta e kos, hè, pasobra si bo no a bini, manera Kevin no a bini nunka, Rick no a bini manera por ser nèt pa nèt dos luna total, el a keda na Hulanda promé den un otro setting tambe, ke men di ora bo yega akinan tòg ta e guia ta hopi importante. Laga nos mantende e video aki over e guia na Hulanda. Mi tin echt, mi mester echt un help riba e kos aki. Google no a yuda mi, mi mama no ta kohe telefòn. Who can support me? Unda mi por ring? Oh, wait a minute. Hallo, bon tardi ku Virtual Youth Support. Mi mester ayudo. Hey, what's up people? Mi nomber ta Gelard anto hunto ku Virtual Youth Support nos ta yuda bo prepara bo mes pa prome, durante i despues ku bo bai studia den eksterior, prinsipalmente na Hulanda. I den e siguiente video aki, den e siguiente sekshon aki nos ta ban trata e topiko Begeleiding i Support na Hulanda. Kisas, por ehèmpel, bo tin bo mayornan ku por yuda bo i kisas bo tin famia ku por yuda bo, pero laga nos buta riba un liña pa bo, riba un rei, Kosnan ku ta importante pa bo pensa riba dje pa bo por prepará bo mes tambe pa bo begeleiding i support ora bo yega Hulanda. Por ehèmpel, un di e promé kosnan ku bo por regel ta pa trata di tin un hende pa vang bo òp na Hulanda, un hende pa buska bo for Schiphol, un hende pa bin wak bo. Tur esakinan ta kosnan ku por yuda bo eksperensia ta hopi mas smooth. Kèmen, esaki tambe ta algu ku bo por sali pensa riba dje. Na di dos lugá, bo por laga tambe profeshonalnan yuda regel bo kosnan. Tin profeshonalnan ku ta drenta den kontakto ku instansianan di kas, e profeshonalnan ku ta yuda bo prepará riba un liña, dòkternan ku nan tin konekshon kuné, dòkternan di kas, dentista, tur e típikonan aki tambe ta kosnan importante pa loke ta trata suport òf e begeleiding na ora bo yega na Hulanda. Esaki ta tur kosnan ku ta importante paso un kos ku ta importante ta netwerk. Anto semper ta un hende ku konosé un hende por yuda bo ku un kos hopi mas fásil. I ta p'esei tin instansianan ku por yuda bo hasi esaki tambe hopi mas mihó i instansianan profeshonal ku tin hopi eksperensia den e partinan aki. I algu ku ta sumamente importante tambe ta un hende pa yuda bo logra bo metanan, un hende pa yuda bo ku bo mindset, un hende pa yuda bo prepará mas mihó, un hende pa Push bo, un hende ku por support bo pa loke ta trata bo ambishonnan profeshonal òf tambe simplemente topikonan di bida. E tipo di kosnan aki ta kosnan ku bo por buska serka bo famia, serka amigu òf konosí di famianan, ta hendenan ku kisas bo por bai serka dje, bo por puntra nan algu. Pero tambe tin instansianan profeshonal pa yuda bo ku mayoria dje asuntu generalnan aki i tambe e asuntunan simplemente pa bo tin un mihó eksperensia. Anto ta p'esei, si bo ta buskando un tipo di instansia asina aki ku por yuda bo ku esaki, ku por yuda bo ku bo mindset, ku por yuda bo ku bo huisvesting, ku por yuda bo ku bo hulandes, ku tur e kosnan ku ta kai bou di dje, pa bo tin un bon eksperensia na Hulanda, sinti bo liber pa tut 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 Virtual Youth Support. Sinti bo liber pa reach out to Virtual Youth Support, pasobra ta un grupo di profeshonal ku tin eksperensia den esaki i ku por yuda bo. I ku por yuda bo estadia òf bo periodo di estudio na Hulanda mas mihó. I esaki tabata tur kos pa e sekshon aki. Mi nòmber ta Gelard de Kòrda Bon, bo no por drenta mondi sin sambargo. Chalas, see you next time. Bye! Ignon ku Kenvin, pasobra ta hopi importante, nos ta bek ku bosnan. Um, e, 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 kon ta bisa, e, um, e guia aki na Hulanda. Kon importante ta pa bosnan. Ke men di, pasobra bo sa, bo, hopi bia bo no sa precies ta kiko di tur konan ku bo tin ku hasi, of mas. Um, komo san a eksperensia e guia? Pasobra bosan tur dos a tuma e guia um, di Virtual Youth Support. Manera Rignon, segun mi sta, mi no sa buska, mi mes a buska na airport, Kenvin tambe. Um, kon, komo ta eksperensia esei? Bo ta mir'é komo un, un balor añadí na e estadia ku bo kosnan a kana mas smooth òf bo ta bisa esaki? Konta nos, konta nos um, followersnan kon esei a bai. Rignon? Ah, el a, pa ami el a bai bon pasobra manera mi a bisa ora bo bin ku fakansi, sowieso ora bo yega ta ta hende ta buska bo na airport, bo no tin ku kue trein, bo no tin ku kue bus. Anto ya mayoria bia ku bo bin ku vakansi bo nan mes ta guia bo esnan ku bo bin kuné anto para na e lugá bo sa unda tin ku sali unda tin ku bai para pafó pero ora bo bin biba tur kos ta riba bo mes ke men ora mi mes a yega na airport mi mes a keda manera e e mi a yega aki ta unda mi ta topa Miraila pasobra Miraila a bin buska mi Miraila a splika mi pero el a bai bon pero ora ku nos a yega manera na kaminda mi ta biba tambe Miraila a bin baha mi akinan Mi ta manda e e mi konosé aki banda, dus e e guia mi mester i dje, fe promé ku mi a bin mes mi ta manda no mi mester i dje, pero el a kana sin haña hopi bon, hopi bon, hopi bon. Manera mi a yega, mira el a buska mi na airport, mi a haña mi stay mesora, ora nos a bin mi ta kòrda e mesun dia mi buelo tabata ta, mi a yega algu pa shete di mainta, dus mi ta tin henter e dia. Dus mi ta kòrda Miraila a bin baha mi akinan, e mesun dia nos a kore bai Media Markt pa bai wak kosnan pa kas, despues Miraila a splika mi unda mi por yega, komo mi yega Zuidplein mi ta kòrda, komo mi kana yega tal tal kamindanan ku mi tin kosnan mas esensial di kumpra. Ke men den eigenlijk pa e promé dia so Miraila a splika mi asina tantu kos, Sin ke men den e prome dia so ta asina tantu kos, sin konta e sobrá lunanan ku tambe mi ta tin di begeleiding ku eigenlijk awor aki mi ta manera danki na e begeleiding ku mi a tuma mi a konosé Hulanda den òf Rotterdam sigur den tres pa kuater luna. Ok, hopi bon. So manera mi yama Miraila mi tin un un mi a keda pegá aki, ki mi tin ku hasi? Miraila ta no wara mi subi Google Map mesora e e link ta drenta den telefon tap habri ok mesora bo ta unda bo tin ku bai afspraaknan ku mi tin ku bai Miraila mes ta yama Ba kòrda lanta, ba kòrda mañana tin afsprak, ba kòrda tal tal ora, pone pasport kla, pone papelnan kla. Ke men di sin gaña e e begeleiding ku guia pa e sigur e promé lunanan na Hulanda ku mi ta tin tabata hopi tremendo. Hopi great, hopi great. Anto Kevin, abo, kon abo a eksperensiá bo bo guia aki na Hulanda? Ami a eksperensiá hopi bon tambe. Dus for di yegada te na e tempu ku bo a pidi paso tin e paketenan ku bo por pidi, seis luna, tres luna, pero e guia ku mi a haña tambe manera Rignon a bisa tur kos ku mi tambe a pasa den, pero un kos ku mi a haña master ta bin buska mi na airport, hiba mi na kamber, Keda ku mi papia ku mi un ratu paso e ainda bo tin ku realisa ku ba yega anto ya ba ku bo tin ku kuminsá. Anto e dia siguiente mi ta kòrda ya kaba mi ta tin afsprak na gemeente te ma Miraila mes a bin buska mi na kas hiba mi na gemeente Feyenoord nos a inskribí dus mi ta haña e dia ta sumamente importante paso ami den e e siguiente siman ya kaba mi a haña mi BSN number ku mi por a sigui kana bai pidi mi bankpas, mi por a pidi mas drenta kaba ku zorg, un zorgverzekering kaba ku Miraila tambe ta brinda. Dus pa ami tur kos a kana hopi, hopi, hopi smooth. Dus mi no ta tin problema ku nada. Anto si mi ta tin un problema mes, mi ta kòrda duo mi gegevensnan no a wòrdu yená bon, esei no ta Virtual Youth Support a hasié, dus mi gegevensnan a wòrdu yená malu, anto Miraila keda kasi un ora i piko na telefòn ku ami ku e nenan di duo, anto despues nan a logra resolve e problema, anto asina mi kosnan a sigui kana. Dus mi ta haña, anto un kos mi a siña hopi tambe, ku mi ta ta puntra Miraila hopi kos, pero ki Miraila tabata hasi? Miraila no tabata kou tur kos pa mi. E ta bisa mi, Mi yu, ata aki, bo mihó amigu desde awe padilanti yama Google Maps. Bo mi amigo yama Google. Bo no son kos Google. Anto ora bo keda pega, e ora bo ta bin serka mi. A base di esei, mi a siña hopi kos paso bo ta forwagt ku ey, Miraila tin ku bisa mi tur kos. No, kere mi, Miraila ta hinka bo den e kaminda manera no a bisa bo tin ku tira bo na laman ganchu, bo tin ku lanta bin kantu. Mi ta warda bo kantu. Yes. Volge, anto bo keda pega e ora nos ta kombersa verder, pero bo tin ku kuminsá ta mas, yes, bo mester ta mas independiente. Dus e guia no ta solamente bon, pero e guia ta prepará bo tambe pa ta mas independiente, pasobra Hulanda ta un pais ku bo mester ta sèlfstandig, anto a base dje esei bo por sigui kana bo kamindanan. Pero pa mi e guia ta master. Si, pasobra ta hopi importante, no? Pasobra si bo keda kou kos voor, si bo a tuma un guia di tres luna, despues seis luna, ki bo ta hasi despues di tres luna ku seis luna? Bo tin ku bira independiente pa bo sa komo tin ku sigui. Korekto. Mi ta kòrda mi mes ta tin eigenlijk un guia, pasobra mi a bisa mirando ku eigenlijk mi a bin Hulanda kaba, mi a biba riba mi mes na Kòrsou kasi seis aña, dus e ta pa ami tòg un tiki mas fásil, mi di no, mi ta tuma un guia di tres luna, pero ora ku e tres luna a pasa ku eigenlijk mi guia a kaba, Anke ku mi keda pegá un kaminda mi ta Miraila sorry m'a keda pegá aki Miraila por yuda mi einan bo ta ña bo ku Miraila ta yuda bo tòg anke ku bo guia a pasa pero tòg Miraila ta tei pará gewoon 100% ketu bai. Mi por pone aserka ku mi ta kòrda m'a pasa den un situashon basta difísil paso mi kambra ku m'a drenta mi no ta tin guia mas tres luna di guia mas ka Miraila despues djei ya pero Constant tur dia of no tur dia pero casi dos dia pasa tres dia oh yong ma mi ntende di bo awe of tal y tal cosa eso se keda cu un bon band anto esey maya hopi grey cu mi ta tin un hende cu mi por yora acerca dje un hende cu mi por bel pero tambe mi ta acorda mi a perde mi camber mi mester a sali for dje camber cora bo tin cu bolbe paga pa haña un camber nobo dus mira el a Maske e momento tabata difícil, su kòrda mi no ta tin e sèn tampoko pa paga. Mira el a sòrg si ta un sosten hopi grandi pa mi. E a bisa mi ata un kòbòki ku ta buska hende mesora. Ey, manera mi a yega, mi a manda mi na, no, mira el a mester traha sprak pa mi, mi a bini haña e kamer mesora. Anto mi ta hopi gradesido na esei paso bo mester di hendenan asina den bo omgeving paso kosnan por pega anto bo mester sa kon sali afó òf hendenan mester sa kon yuda bo pa sali afó. Sí, paso manera e, e video ta bisa hoy, bo mester tin bo hendenan ku tin e kontaktonan Juist. nesesario pa yuda bo, eh. Esei ta hopi importante. No, pero mi ta Anto kòrda esei, esei, e tin, e, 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 mi tambe tin geval asina ku, ku Ora ku mi a buska e kamber promé, enton mi no por a keda kla. Òf ora ku mi a haña e kamber, pero nan a bira pidi mi mi karta di bon kondukta, pero mi tabata skrijf na e na Kòrsou ainda, dus mi mester a warda ku tur eseinan. Dus ora ku mi a keda kla ku e karta di bon kondukta, ya kaba e kamber no tabata disponibel mas, no ta para warda riba bo tampoko. Anto einan mi ta manera danki atrobe ku e begeleiding ku mi ta tin, ku ku mi a pidi pa Visual Support yuda mi buska kas, ku kamber ku eseinan, mi Rael di ku mi, no worry. Mi ta bai yuda bo. Mesora ta bira nit dos dia despues, mira el a di, ata aki. Esaki ta informashon dje hendenan, mail nan, bel nan bo mes, bai hasi e bezetting ku nan pasobra bo mester bo lugar di keda. P'esei mi ta haña hopi bon pasobra mira el a ta yuda bo, e ta buska e kosnan pa bo, manda pa bo, anto kab'e ta manera keda push bo pa bo mes bai kòrda bel, kòrda hasi kiko, kòrda app sikiera. Asina. Ta, ta bo mama na Hulanda. Sí, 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 asina ta. Dus, mama é super bom. E tabata super No, great. hopi great, hopi great ere bosan, bosan papia asina, anto ku bosan ta hasiel e bon tambe. Esei mi ta hopi orguyoso di dje. Um, ke bia bosan haña e guia, anto kon a bai bosan Hopi kos ku e studiantenan ta pensa tambe un òf un un situashon tambe ku nan ta pensa nan no ta bira malu nunka, nan no mester di di dentista, nan no mester dòkter di kas, nan no mester kiko ke bien di kò bai ku bo san eseinan. Se nos tambe Un a kos ku tur hende tur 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 hende mi ta bisa bisa ku e parti di seguro ku nos tin na Kòrsou ku Boneiru òf na Antias anto akinan e ta hopi otro e ta hopi otro. Ke men di si bo no tin e guia, eigenlijk si bo bin nobo, bo no sa nada di Hulanda, bo no tin e guia pa yuda bo buska wat e, e seguro bo ta bin kuné kaba, si bo a meld aan via Virtual Support pa un seguro, bo ta bin ku e seguro kaba, pero si bo no tin e guia pa yuda bo buska dòkter di kas, dentista, keseinan bo no ta keda kla fásil. Pasobra mi mes mi ta kòrda kasi un luna òf ta un luna i mei despues Ku mi ta ta ingeschreven na Hulanda, m'a bin logra haña un dòkter di kas. Anto asina mes mi ta manera, Miraila, mi ta mira ku dia ta bai, mi ka tur dòkter ku mi yama ta bisa mi ku mi mi postcode no ta kai den nan region òf nan ta yen, ki mi tin ku hasi? Miraila ta, no, no wòri, nos ta sigui buska. Miraila ta manda otro otro link, skrijf in riba esaki, purba riba esei, bèl esaki, bèl esei, ke men E ta, e ta, e ta, of ami ta bisa tur studiante ku ku mi ta papia kuné semper, si bo kere ku bo bin Hulanda anto riba kon un mente habrí ku bo ta yega kon awe na airport seis or pa shete or bo tin tur bo kosnan reglá, e no ta asina, e no ta bai asina. E no ta bai asina, juist. E ta hopi importante pa bo ta, pasobra aki na Hulanda e sistema di ya dòkter kas ke asina ta otro, ku bo bisa manera mi primo na Amsterdam ta bai tal, anto mi tambe ta bai serka dje, no, bo tin ku tuma un un dokter den bo postcode, Den bo anto postcode. nan ta yen, nan no tin lugá, ke men ta ta kosnan hopi hopi vervelu ku ta pasa bo ta pasa den dje. Pero bo sa integrá integrá bon si na Hulanda, ke men awor aki kon ta bai ke hulandes, kon ta bai ke komementu, bo ta kome otro tambe òf bo sa keda kome manera ta kome? E komementu pa ami e ta un tiki pasobra mi a kustumá. Echt m'a kustumá ku e mèrdia nos tin ku kome kuminda kayente, anochi por tabata bisa un treki pan despues trabou òf Stop, òf yo. despues Stop! pero pero akinan e ta hopi otro, e ta hopi otro, e ta Ay, hopi otro. Dios. Mèrdia por ta den pousa na skol e muchanan ta bai awor a kita un pan nan ta i kome enton mi ta mane mi stoma no ta wanta e pan e mi kaba kome pan di esos sor pa mi ta hari un mi mi ke batata atrobe. Pero pa nan e ta hopi otro, pero tiki tiki bo ta kustumá asina, mi pone asina. Sí, anto abo Kevin. Ami ke bo bisa ora m'a bini toevallig ook in stage, bo ta haña hopi uit eten ku begeleider, ku ken ku ken. Mi ta ripará ku ey, bo sa uit eten no ta mi uit eten. Paso, na mi pone asina ki pa mas spesífiko, ta tin un fiesta di stage, anto bo sa pa fiesta di antiano dos kos ta importante, kuminda ku koi bebe. Mester tin kuminda, mester tin koi bebe. Aki nan nos bai fiesta di stage, ami ta kòrda m'a sali trabou, m'a sali kore baña, mi di, ay no, mi tin kome, mi tin kome na fiesta. Ora yega fiesta, ni un koi kome. Nada. Un par di bitterbal, ay, anto un koi bebe. I nan m'a siña ku, ey, Bo mester tin. Bon prepará. Bo, juist, bo tin un kana prepará pasobra si no, E no ta bai. bo ta pasa hamber. Pero Pero pa ami, kome ta den prinsipio mi ta kòrda dia mi a ser rekonosí ku thuisbezorgd, mi ta ta loko ku thuisbezorgd. Te ainda mi ta bestèl, mi ta bestèl hopi. Ku si ta pa mi mes, mi ta bestèl algu òf hasi algu hopi fásil, pero ami no tin problema ku kome. Si mi ke kome un kabrito, un galiña stobá òf algunan di mi tera, Mi por hasié fácil pasobra ami ta kushiná kaba, mi mes por kushiná tur e kosnan ei. Dus, p'esei, pero pa ami hasié pa mi mes, mm, e no ta bai fácil. Mas si amigu pidi mi òf a bisa Rigna òf Miraila ta bin kome serka mi, e ora mi sa ku mi tin ku prepará algu. No, nos hay un invitacion aki si nos ke Miraila, Ah, nos tin no, Nos mas voorbeeld mas. Pero sin sin gaña e ta e ta um, So mi ta kòrda den e e e ta tin un sekshon un bia ku Kenvin mes tabata ta splika over di kuminda ke eseinan ku via video di support ku mi ta mira. Anto bo ta bisa ora ku bai bo yega nobo nobo ainda bo bo ya souiso bo kurpa mes ta den e sistema chayabanda ainda ku bo ke ègt kuminda bo ke kiko pero awor segun tempu ta bai awor aki e bida akinan na na Hulanda ta asina strukturá ami ta haña ku tur kos ta na ora tur kos ta kana nèchi ku e ora ta bai snel ku tin ora bo ta yega kas despues di skol bo tin ku e skol pa traha bo ta kiko bo ta bira kon kome un ramen den banda di nan sneki den purá el a ba hopi bon ku bo ta bisa tiki tiki tòg bo kurpa ta kuminsá kustumá si òf bo ta bira kumpra ku un broodje gezond un frikandel algu wanta stoma un kapsalon ku bolada Bo tin 7 euro pa kome bo tin un kapsalon un bolada un bolada No, hopi great. Ey, papiando un kos hopi importante aki, no? Pasobra nos tin estudiante, wak nos tambe tin basta estudiante ta biniendo juli aki. Anto mi ta ken tende entero ora, tanta, ami ta studia mi ke. Ami ke del nada ku yu hende, ami ke parti kiko. Oh. Rignon, abo ta biba na Bo tambe tin studia, bo tin kamer. Miraila ta kòrda ku promé kos ku ora ku ku m'a yega di mes ya den trempan ora di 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 e gespreknan Miraila ku ku Annelies fe na Kòrsou mi ta kòrda Annelies ta ta bisa mi vários bia Rignon kòrda bon akinan na Kòrsou bo ta biba den bo kas ku dos kamber outo pará bo e garashi bo kura ta sera pero na Hulanda e kos ei no ta asina ke men nan a kuminsá prepará mi kaba fe trempan Pero mi ta kòrda ora ku mi a yega akinan ku mi a mira e e e e e kamber ku mi tin, di ku Miraila, Miraila imposibel ta e kos aki tin pa mi. Miraila di si, ta esei ki tin eigenlijk ku bo wak e bon ora bo wak bida di studiante ku ku eigenlijk pa un prijs rasonabel ku bo por keda tene bo kabes riba awa ku bo duo si bo yega nobo nobo sowieso bo no tin trabou bo no tin nada, bo bo bai verwacht un studio di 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 kasi mil euro paso e no ta bai. Bo tin ku paga bo mes, tin ku paga bo zorg. Bo tin ku paga bo zorg, bo tin ku paga bo skol, bo tin ku kome, ainda mas bo tin ku kumpra buki di skol ku tur e konai ke men al final den komienso e por ta e prome dos simannan e ta un tiki duru pa mi, pasobra bo tin bo eigen kamer, bo tin ku komparti baño ku kushina, pero tiki tiki a a a sigui bai bo ta kustumá, bo ta konosé otro studiantenan òf sekamiento Riba mi gang, ma pa toevallig a bin resulta ku mi nos ta manda un kuater òf tot sinku studiante ku achteraf nan a bin, e sobrá nan a bin ku e grupo di Virtually Support mes. Anto segun Miraida ta trese nan un pa un, mi ta manda, ah, ta Miraida trese esaki, nos a sera kuné. Miraida asina ei ku awor aki e ta bai asina bon ku mi no tin, mi no tin, mi no tin pakiko di gaña ku mi tin di mi Bo kamber. bo ta keda den bo becho tambe, pasobra esei ta importante, pa bo keda den bo becho, pasobra aki rato bo ta paga un kamber di 800 euro, kaminda bo ta haña 800 euro, ta e ta e ta e ta E ta e ta klap. E no ta, e no ta bai. Entonces, mi ta bisa tambe ku si bo tin den bo kabes ku bo ta bin akinan pa bin biba den un studio òf un kas ku kamber apart, kushina apart, pero ke men ku bo tin bo mes baño, bo mes kushina ke kon ahi, konta ku bo mester ègt legu mai eikel bin studia bin traha. Pa bo tin un vaste salaris, anto e ora bo por paga e kosnan ei. Pero komo studiante bo tin ku ta gewoon e mente habrí ku hey, mi tin ku kuminsá djabou, anto tiki tiki mi ta krese. Juist, klopt. Esei ta hopi importante. Anto, Kenvin, abo si tin un studio? No, ami tin kamber. Ami, mi ta un guy hopi humilde. Mi nunca no ta exigi asina ke mester ta. Pasobra mi ta bisa ora bo ke logra un meta, bo sa unda bo ta bai. Mane, awo ke mi tin un kamber hopi mas chikitu ku mi ta tin, pasobra esun ku mi ta tin prome tabata grandi. Despues di dia mi a yega, mi no tabata Mi ta ta mas sinti falta di mi kas, sí, bo ta sinti falta di dje, pero bo tin ku strukturá bo mente ku e tin tin un kambio. Anto un kambio ta tuma su tempu pa bo realisá, ey, e kambio aki ta pa mi mes ta bon, asina ki asina ki mi ta struktur'é pa bai. Entonces den e prinsipio ya, den e kaba bo ta keda manera, ok, mi tin un kambio, pero aya na Kòrsou mi ta tin un kas. Pero bo sa ki pa bin p'e. Anto mi ta bisa tin hopi studiante ku por ta ta bin ku e mentalidat ei, ku e skeit ei, ami ta del baño, ami ta del kusina, ami ta sigui koshon, bo a bin akinan pa un meta. Ku bo a haña un kamber no, bo mester ta gradisí na Dios pasobra ta hopi difísil pa haña kamber mes pa haña studio. Entonces si bo a logra haña algu, keda kontentu pasobra bo por inskribí bo nobo, bo kosnan por kuminsá kana. Ami ta tuma e keda ketu, anto ora kosnan mehorá ku mi kustumbrá, e ora mi ta wak mas padilanti. Pero si bo ta bin ku e mentalidat di skeit ku mi mester un kas ku su kamber ku su sala, mihó bo bin traha manera di no a bisa òf legu mai Hulanda pasobra no ta algu pa bo. Dus, loke Virtual Youth Support Logra haña pa bo, kere mi tum'é, pasobra bo lag'é bai, bo a lag'é bai awe, anto bo ke bin tum'é mañan bèk, bo no ta hañ'é mas. Pasobra tin otro manera nan ta bisa, kaiman na boki riu, nan ta para warda, ora bo lag'é bai pa ami tambe tum'é, pasobra no tin. Ta hopi difísil pa haña kamber, pa haña studio, pa haña un lugá pa inskribí. Anto tur kos akinan na Hulanda ta kuminsá ku e adrès pa bo inskribí. Pasobra si bo no tin neshon, Bo duo no ta kana, bo Luego mij kosnan duo no ke ta men eigenlijk kana. bo mester tin e, e adres pa bo por schrijven, pa bo por Juist, sigui kana pa bo bo pa bo BSN, kana, pa ke men juist. Dus, e adres ta principal hè. si bo bin ke skeite i di mi no ke saki, mi ke un kos mas grandi dushi, si bo mayornan por aforte, dal bai. Pero si bo no tin e mogelijkheid, please keda humilde gewoon. Esei ta un konseho. Un bon, um, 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 kon ta bisa, un bon um, tips pa nos uh, studiantenan ku ta bini nobo tambe. Pasobra mi ta imaginá mi, por nos por tuma nan na malta, por nan no sa kon e merkado ki nan ta trae. Merkado ki nan ta di kas ta hopi pegá, no tin sufisiente kas. Ke mende, anto manera boso nan mi ta bisa, kuminsá djabou bai ariba. Wak bo sobra sèn. Pasobra aki ratu, eh, bo ta sintá den e kama grandi ku bo no por paga, Bo ta bloe este, bo ta stress troe pasobra bo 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 pag'é. Ta un otro steps pasobra bo situashon finansiero tambe ta perta, bo bo kome, bo bo hasi nada, ta bira hopi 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 difísil. Un kos tambe na Hulanda aki ta ku bo bisa por ehèmpel bo tin ku paga bo seguro, nan mira ku e fecha a pasa, nan ta manda e eerste herinnering, di tweede herinnering ta kla, dup, den man di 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 cosa e cosa ta bai. Ke men tur e konai ta kosnan ku bo bisa na Antillas bo por kijk door de vingers, ba keda sin paga awe, bo por wara siguiente luna mi ta paga tur dos luna numa, pero akinan si e bandanan E kaso bo tin ku biró ta nan ta echt manda pago. si. Hey, nou is dat ami tin ervaring, maar den kwartier ku ora mi habri mi brievenbus, ku mi mira un envelop, mi kurason ta kuminsá bati. Mesora, pasobra. Au, bo ta pensa kiko m'a tuma, kiko m'a hasi. Au, Lo kiko ga m'a apertá. Mesora mi ta subi mi ING, Juist. mi m'a paga tur kos, wak double check ku tur kos, promé mi habri e karta. Oh, lo ga ta koi pensioen ku koko, anto mi dice, ah, bu, m'a spanta. Ah. Neta. No, bo sa ta hopi pret. Ey, pero awor, kon ta bai ke hendenan na Hulanda? Kon hendenan ta? Nan ta, nan ta kaluroso manera nos asina aki, pasobra ya, nos sa ku e hulandesnan ta direct, eh. Kon bo sa bai om ke esei? Pa ami, en, ya, ami di, ami tur hende, mi gusta traha ku mucha, mi gusta traha ku hende, ke men, bo ta, e, e banda mi no tin problema ku nan, mi pone asina. Mi ta ta òf e ta ta pa mi mas fásil pa mi por drenta den komunikashon ku otro hende. Dus ta solamente ta tin momentunan ku e hulandes tabata un tiki fèrfelu pasobra di mes e mak òf mi por bisa e hende ku ta biba akinan ta papia hulandes vlòt, nan ta papia bai anto abo ku tin ku achteraf e e m'a komprondé esaki pero mira un kos ku mi ta bisa mi semper bo no a komprondé puntra, bisa nan wara ratu, rekapitulá loke bo a komprondé, kaba nos ta sigui papia. Anto esei semper mi ta bolbe hasi, kaminda mi no komprondé un kos, mi ta bolbe puntra, mi ta keda hasi pregunta, komprondé mihó, kaba nos ta sigui papia. Hopi bon, hopi bon. Anto asina e ta, e ta yuda bo hopi bon. Ami, mi, ya, Miami ku dos, tres kasonan di rasismo sí, Mi tin ku bisa por den supermarket ku un den trein anto un aki banda tambe ku mi ta kana pafó pero mi no ta tuma nan na malu mi ta hasi manera kos no a pasa mi ta sigui bai pero bo mester sa ku aki nan e mentalidat enteramente otro for loke nos tin na Kòrsou tambe mi ta kòrda un bia mas bai hasi inkoop ta tin un pariente un pariente grandi ta para papia riba e gang ku ami tin ku pasa anto ami no ta bai skuif Nan tin ku kita pasobra nan no ta kaminda pa pas pa para papia. M'a bisa bo felis atardi mucha yu hende nan a keda wak mi djariba dja bo niun no a responde mi. Nan a keda manera dushi shon dikon bo ta pasa djaki bo no mira nos ta papia. Pero ami tin mi manera mi ta keda ku mi ma bon manera pero bo mester sa si ora bo ta bin Hulanda e mentalidat e kultura akinan ta otro. Manera ora mi bai stage m'a siña hopi na stage stage ta M'a siña hopi for e stage. Dikon? Pasobra m'a ripará ku den no den e weganan ku nan ta hasi, 90% ta bèrdat di loke nan ke bisa bo. Anto 10% ta wega. Anto ora m'a kuminsá kapta e kos, por ta un dia m'a yega lat, m'a yega lat un bia. Un bia m'a yega lat, pe un bia ku m'a yega lat ei, nan a bin hasi un joke ku mi no a gusta, m'a tum'é, m'a keda manera pensa, M'a keda pensa, mi di, An! Nan ke bisa mi ku mi ta yega lat. Anto e ora ei, despues mi di, No, mi tambe ta bai kuminsá ta dirèkt. Mi no ta tu nan tum'é kon nan tum'é. Mane mi Esei, esei ma, total. ma, mi ta hak in, esei m'a ripará tambe ku nan ta hopi dirèkt akinan, eh. Juist, Nan tin akinan ku nan bisa bo, nan ta nan ta bisa bisa bo mi. gewoon, P'esei nan no ami no tin ta ku ne. tembla mas pa bis'é, mi ta bis'é Mhm. nètjes. Pero mi ta bisa wanneer tin un mayor ku mi ta tin un diskushon kuné, no ku mi personal, mi ta tin un diskushon ku su yu, so no mi ta kore stasha na un team i vòli, anto mi manera di train ta enteramente otro for loke ta tin. Paso akinan ta den e team ta tin e mentalidat meedoen is belangrijker dan winnen. Pero ya e muchanan a yega un etapa grandi kaba. Anto deporte ta e pa disiplina. Anto si un mucha ke tu bai den un ta hasi deporte anto e ta porko, esei ke men e disiplina na kas no a yuda ni tampoko esnan na sport. Dus ami a grijp in pa kap e kos, e mayor a stuur un message, mi tin un gesprek kuné, pero pasobra mi ta ta direct, mi no ta bai baha fo'i loke mi ta pensa. Anto asina bo mester ta. Bo mester tin bo bon argumento pa defende loke bo ta pensa. Anto bo mester tin hechosnan ku a pasa pa bo bisa ki ora, ki dia pa nan sa ku bo no ta hasi wega. Dus ta gewoon direct ta bot paso nan tambe lo ta ku bo. Sí, sigur sigur. Hopi hopi importante. So akinan nan ta hopi direct, nan no ta draai om bay duna e kon kleurtje un koló promé ku nan bisa bo. No. Nan ta direct. Anto bo tambe ta siña, manera Kenvin ta bisa esaki, el a siña Kon bo tin ku bai om, sali bisa direct. Anto mm -hmm. esta di puente gaña kos ku konai tambe. Bisa nan gewoon, is mi situashon ta tal. Bo bo gaña, bo ta perde tempo, yes. Nan ta konfia mas den bo, ke men di bisa kon e situashon ta full, asina ki, asina ki kos nan ta bai. Anto mi ta tin un kos mas mi kere puntra bo san, so nos a segi yega na final. Kon ta ki friu? Como sa experiencia? Ay, mira, mira. Eh, mi tour te keto bai mi te bisa nos kumsa drenta po bisa nos den um, drentando zomer un bes aki. Sí. Ta tin bon weer e dina ki solo te kima masha bonito mes, pero ami ku e friu no. No. Amigo no, no. Pero mi no ta laga esei stroba mi si no. Hopi Mi, mi, importante. si mi tin ku sali bai skol tin solo ta kima, mi tin ku bisti kuater, sinku paña largu riba otro pa mi wanta friu, mi ta bistié paso mi sa ku mi tin ku yega mi stage na ora, mi tin ku yega mi skol na ora, awaseru ta kai, mi ta ku regenjas, paraplu, mi tin ku sali ku saki plastic riba mi kabes extra, mi ta hasié paso mi no ta laga e stroba mi si no, pero ami ku e friu, mi no ta No. kere lo mi bai. Voorlopig kustumá kuné ainda. Esei ta un kos ku bo por a sinti for di kaminda fo'i Kòrsou Trempan. Boneiru. No. No, bo no ta, bo no ta, bo no ta Bo sinti e. eksperensiá e kos ei, sí, sí, Bo tin sí. anto ya kada hende ta otro tambe, no? Pasobra mane mi ruman tambe a bin, nos ta kana, mi ruman ta bisti por ta gewoon un blusa mas largu, p'e ta oké, ami tin ku bisti e kon manga largu ei ainda mas ku un hoodie, un jas, pa ami ta oké. Yes, yes. Pero kada hende ta otro, dus mi por bai bisa ku por ta paso ami no ta oké ku e friu, e studiantenan ku ta bai bin awor aki lo ta bai mesun geval ku ami. Yes, yes. Anto abo Kenvin, kon ba abo si bo si por e friu? Bon, den prome friu ta kansa mi, pero ami tur hende mi no gusta kayente hopi tampoko. Nan ta bisa, kon bin? Bo ta bin for Kòrsou? Ya, so mi no ta gust'é, ta mi mi manera di ta. Ami gusta September entre medio na ei, promé ku e friu ègt kue. E Ègt nan mi de gusta ala ku den. ku e wer di tiki awaseru ku e fres, esei a mi gusta, pero e friu, e friu, e friu, toevallig ma mak e mei aña pasá ora tin e storm sneu ku tur kaminda yena ku sneu, kosi no tabata nada dushi. Mi lep mei mei a parti hon den dos huntando vèt. Dus esei ta un problema ku mi tin kada bes ku friu, komo hende koló skur òf ku ta bini un pais kayente, e mi lepnan ta keda saca y en herida paso ta hopi frio. Dus no ta un cos cu mi gusta, pero ya nos tin cu biba cu ne pasobra nos ta tuma e decision di bin akinan. Dus. Juist. Bo tin bo meta tambe. Esey ta mas Juist. Claro. Anto esey tambe papiando mira ta papiando di frio ke esey nan mi ta koe parti di e weer akinan of na Antillas nos tin e mentalidad ku weer a sera un tiki awaseru ay mi por keda kas drumi of mi no tin ku sali ke weer aki bo no ta yama efo akinan si Tur kos ta sigui Eh, ku normal. bientu ta supla bo manda bo ous, bo tin ku sali tòg. Normal. Awaseru ta kai friu, kayente, bo tin ku sali normal. Ke men esei Normal. si Esei ta tur bèrdat. studiante ku ta bai bin, wat betreft studiante òf mayornan tambe, nan tin ku kuminsá bisa e studiantenan òf hinka den nan kabes sigur ku akinan na Hulanda e bida ta hopi otro. Ke men tanten ku bo no haña un bericht ku bo ta bisa ègt a Juist. koude rood por ehèmpel, Bo tin ku sali normal, ke men tin e awaseru i bo bo bisa no, mi tin sinta wara awaseru stoi kai, pasobra no stoi kai tampoko. No metro, metro, tram tur kos ta sigui kore Tur kos ta normal sigui te kore na na ora normal. ku ta un kos grandi ku nan mes ta bisa no sali kas. Enton mi mes ta tene ora ku nos a yega kinan mi ta mane, ah mi bo ta mira por ta awaseru ta kai hende ta sali ku baiskel, esun ta kore, mi ta mane, ah mi tin awaseru kria baiskel of den e awaseru ke mi tin bai skol, Pero ta gewoon asina e ta bai normal eh. Normal, sí, yes. Hopi bon. Ta, e cosa hopi importante, nos tambe ta concientisa e studiantenan awor aki pasobra ya, mm -hmm. Tempo ami tambe ta chiki, ora awaseru ta kai, mi mama ta bai dokter mes ta bisa bo segi no, pero bo bai dokter mama so awaseru ta kai. Pero aki na Hulanda, bo tambe ta lanta ki kos si kere bo ta E ta, e ta otro. No ta asina, e ta otro. Bo tin ku sigui, bo tin ku bai pasobra e awaseru no ta no ta pasa, eh. Anto ta, mm -hmm. ta casi tur dia tin aguacero, anto bon por, bon por hacer así. No, pero um, pa nos finalizar, mi taba te que rumisa. Ora pasa li mi ta así mira ela. Sí, hombre, queda con gana. No, bo, sí, no. Pero e asina tanto cos ku future support ayuda nos kuné ku bo ta bisa den un ora e ta mucho tiki pa bo bo echt splika of bisa tur e kosnan ku ku bo bo a haña. Ya, sí. Pero ki bosan tin komo konseho pa tur e studiantenan ku ta bin awor aki ku nan mayor? Rignon, un konseho, ki bo te konsehá e studiantenan? Kon nan tin ku prepará nan mes bon? Pasobra nos un papia mes di e hulandes, bijvoorbeeld. Bosan a bisa si bosan tur dos ta tin un tiki problema ku hulandes, no ta dominé bon. Pero kiko ta e konseho pa e studiante ku ta biniendo awor aki? Ami tin konseho ku ami tin ta ku tur chèns ku bo por haña promé ku bo bin wat betreft trainingnan ku Virtual Support ta duna, mèld bo mes an. Vooral esunnan di intakegesprek pa bo skol ku tur eseinan, mèld bo mes an pasobra mira nan ta yuda bo hopi bon. Anto hinka den bo kabes ku ora bo bin Hulanda no ta pa manera Hulanda ta free for all. E bo tin ku bin ku e kabes na waterpas ku m'a bin pa mi haña mi diploma ke mi ta bai traha riba dje. Maske kiko pasa tin kaminda ku por ta bo ta yega tin dianan ku bo ta lanta ku no awe mi no ke mi no por pero dal bai pasobra Hulanda eigenlijk si bo sinta ketu ora ta bai laga bo anto bo ta kai atras. Anto si bo kai atras bo ta pèrdè. Ke mende bo tin ku ta kon fuerte anto echt train hopi e hulandes. Sin gaña train hopi hulandes, meld aan na e e e e cursusnan ku ku Vigil Support tin, pasobra e ta yuda. Sin gaña e ta yuda. Juist. Danki, Rignon. Uh, Kelvin, ki abo tin? Ki abo tin conseho pa nos mayor? Ami por bisa prepara. Dus den tur sentido di palabra kuminsá prepará bo mente, kambia bo mentalidat, ta mas open pa kosnan ku ta bai bini, siña for di tur fout ku bo hasi, pasobra mi ta bisa no ta kos bon so ta bai pasa den e tempu ku bo ta bai bini, pero un hende ta bira fuerte dor di pasa den kosnan ménos bon, anto siña for di dje, reflekshoná, siña for di dje i mi ta bisa manera Rigno a bisa, Virtual Youth Support tin yen kurso, skibi bo nòmber, Bai nan paso e foral esun di hulandes ta hopi importante pero tambe si tin algo di kushina si tin algo di kiko ya bo ta kompronde e biba akinan mas miyo i ya bo ta bini mas fuerte anto keda motiva paso e no ta un kos fasil e ta un kos ku bo tin ku lucha p'e pero e lucha ta bale la pena paso no tin sakrifisio no tin logro sin sakrifisio dus bai p'e. Ok. Nos ta um, yama bosan danki Rignon, danki Kenva, nos followers nan, e dos studiantenan aki ejemplar ku por duna e nan, ku nan a duna awe nan experiencia na un studiantenan ku ta bin nobo, kon tin ku bai om ku cierto kos, manera Rignon a bisa, e tempo ta kortiku, pero nos tambe debe tene nos mes na e tempo. Juist. Nos yama Dice bosan estudiantenan korda, korda meld aan tambe na e, e begeleiding, pasobra mi mes lo ta un di nan ku ta para kla pa pa yuda tur studiante ora ku nan nan yega Hulanda. Sigur, sigur. Nos tin un peer-to-peer, no, Rignon ta birando tambe, te tambe te begeleid studiante, nos a pasa den training ke eseinan kaba, ke men di dia 5 di mei próximo tambe tin un sekshon di informashon na Kòrsou, via di nos website www.virtualyouthsupport.nl bo por apliká pa ban topa na Kòrsou pa topa ku pa nos Rignon tambe ta bay konta kon e tambe ta bay guia nos studiantenan, yuda nos guia kinanan i bo por haña tur informashon over di guia na Hulanda. Pa awor aki, masha masha danki, tur kos bon i danki pa bosan sintonia i te otro un bia. Rignon, Danki. Kevin, masha masha danki. Di nada.